Чӑваш Ен 97 ҫула ҫитнине уявлама хатӗрленет. Республика кунӗ ҫывхарнӑ май йӗркелӳ комитечӗ уяв программине пӑхса тухрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ-24-мӗшӗсенче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем 10-мӗш экономика форумӗ иртӗ. Хальлӗхе Раҫҫейри 15 регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче ют ҫӗршыври предприятисемпе банк делегацийӗсем, Федераци Канашӗн членӗсемпе Патшалӑх Думин депутачӗсем хутшӑнӗҫ. Форум лапамӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата Наци библиотекинче вырнаҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ӗҫлекен усламҫӑсем хушшинче «Бизнес-успех» премийӗн ҫӗнтерӳҫине те палӑртӗҫ. Ҫав кунах «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» курав уҫӑлать. Хальхинче строительствӑпа архитектурӑна, электротехникӑна, тирпейлекен тата ҫӑмӑл промышленноҫа, массӑллӑ информаци хатӗрӗсене, сывлӑх сыхлавне халалланӑ экспозицисем вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе унта 98 компани хутшӑнма палӑртнине пӗлтернӗ. Ӗҫлӗ хутшӑнусемпе пӗрлех халӑх пултарулӑхне, йӑли-йӗркине халалланӑ программа та питӗ анлӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ-24-мӗшӗсенче Шупашкарти кӳлемӗшре тӗнчери фейерверксен фестивалӗ иртет. Шупашкар, Питӗр, Симферополь, Екатеринбург тата Баку хулисен ушкӑнӗсем тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе чӑн-чӑн шоу кӑтартӗҫ. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем уяв колоннипе утса тухӗҫ. Ал ӑстисем этнокультура аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене ҫавра сӗтелре сӳтсе явӗҫ. Раҫҫейри пин ачана пӗрлештернӗ хор Анне монуменчӗ умӗнче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартӗ. Республика кунӗн уяв лапамӗ ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнче те пулӗ. Унта регионсем хушшинчи Мордва пултарулӑхӗн Арта фестивальне, Бензин пӑчкӑпа йывӑҫ касакансен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвне ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Алангина, Игорь Зверев.